Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 180 пушар пулнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен ытларах пулин те пушарта вилнисен шучӗ икӗ хут чакнӑ. 16 ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Ытларах чухне кӑмака тата электрооборудовани юсавсӑр тата ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулнӑран хӗрлӗ автан алхасать. Юлашки вӑхӑтра автомашинӑна чӗртсе янӑ тӗслӗхсем те йышланнӑ. Кун пирки тунтикунсерен правительствӑпа ирттерекен ларура чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров пӗлтерчӗ. Унта хускатнӑ ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Пӗлтӗр патшалӑх тата муниципалитет ыйтӑвӗсене татса пама 21 миллиард та 700 миллион тенкӗлӗх тавар тата пулӑшу туяннӑ. Хака ытларах чухне аукцион урлӑ палӑртнӑ. Анчах ку е вӑл ӗҫе пӗр компани ҫеҫ пурнӑҫлама пултарнӑ чухне аукцион ирттермеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хаклӑ мар килӗшӳ шутланӑ чухне те камран тата мӗн туянассине администраци палӑртать. Калӑпӑр, ача сачӗсемпе шкулсем валли апат-ҫимӗҫ е канцеляри таварӗсем илнӗ чухне. Хӗрлӗ Чутай, Йӗпреҫ, Патӑрьел, Ҫӗрпӳ тата Муркаш районӗсенче мӗнпур таварӑн 60 процентне конкурссӑр туяннӑ. Администраци чӑнах та чи йӳннине илни калама хӗн. Халӗ влаҫ органӗсем ҫӑхав пулмасӑр тӗрӗслеме пултараймаҫҫӗ. Ҫитес ҫултан саккуна улшӑнусем кӗртеҫҫӗ, ҫавӑнпа та тӗрӗслевсен йышӗ ӳсӗ. Аукциона хутшӑнакансен шучӗ чакнӑ, вӑтамран икӗ-виҫӗ заявка килет. Иртнӗ ҫулсенче виҫҫӗ е ытларах пулнӑ. Конкурс ирттерсе бюджет укҫин ултӑ процентне перекетлеме май килнӗ. Ку кӑтарту иртнӗ ҫулсенчи пекех. Владимир Аврелькин пӗлтернӗ тӑрӑх, аукцион вӑхӑтӗнче хака самай ӳстерме е чакарма пултарни те тӗрӗс мар. Эппин, пуҫламӑш хака палӑртнӑ чухне тӗплӗ шутлав туман. Таварпа пулӑшун 25 процентне вӑтам тата пӗчӗк бизнесран туяннӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫуртсене пӑхса тӑракан управляющи компанисен тӗлӗшпе анлӑ тӗрӗслев пуҫланнӑ. Халӑх пулӑшушӑн тӳлет пулин те укҫа-тенкӗ ресурспа тивӗҫтерекен организацие ҫитмест-мӗн. ЖКХ муниципаллӑ управляющи компани 2015 ҫулхи ҫурлан пӗрремӗшӗ тӗлне ӑшӑшӑн 16 миллион тӳлесе татман-мӗн. Ҫавӑн пекех тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ҫуртсене пӑхса тӑнӑшӑн тӳлеве унта пурӑнакансемпе канашламасӑр ӳстернине ҫирӗплетнӗ. Ҫурт-йӗр инспекцийӗ халӗ ытти управляющи компанисен ӗҫне те тӗрӗслет. Хӑшӗ-пӗрне кирлӗ документсемпе тивӗҫтерменшӗн штрафлама та ӗлкӗрнӗ. Иван Моторин премьер-министр хӑйсен ӗҫне ҫиелтен тӑвакан управляющи компанисене, йӗркене ҫине-ҫинех пӑсакансене лицензисӗр хӑварма сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков.